Христосрэ Адамрэ зэрэзэфэмыдэхэр. Римлянхэм адэжь ятфэнэрэшъхь. Псэкӏодыр дунаим къытехьанэу зыпкъ къикӏыгъэр зы цӏыф. Псэкӏодым игъусэу лӏэныгъэр дунаим къытехьагъ. Аущтэу цӏыф пстэуми псэкӏод зэрашӏагъэм пае лӏэныгъэр алъыӏэсыныр яӏахь хъугъэ. Сыда пӏомэ Тэурэт хабзэр къэкӏоным ыпэкӏэ псэкӏодыр дунаим тетыгъ. Ау хэбзэ унашъохэр щымыӏэу Тхьэм цӏыфхэм япсэкӏодхэр афилъытэхэрэп. Ары шъхьакӏэ Адам зыцӏэм имафэхэм къащегъэжьагъэу пегъымбар Мосэ имафэхэм анэс лӏэныгъэм цӏыфхэм тетыгъо афыриӏагъ. Ахэмэ псэкӏодэу ашӏагъэхэр Тхьэм иунашъо Адам зытекӏым, псэкӏодэу ышӏагъэм фэмыдэщтыгъэ пэтми, лӏэныгъэм тетыгъо къафыриӏагъ. Джы дунаим къэкӏон фэегъэ Христосымрэ Адамрэ зэтэжъугъэгъапшэх. Адам ипсэкӏодшӏагъэ Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэкӏэ тынышхоу къытитырэм фэдэп. Сыда пӏомэ нэбгырэ закъом псэкӏодэу ышӏагъэм къыхэкӏыкӏэ цӏыфыбэ лӏагъэ. Ау а псэкӏодшӏагъэм нахьи Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэ бэкӏэ нахь ин. Итынышхоу зы нэбгырэу Исус Христос ынэшӏу щыфэныгъэкӏэ цӏыфыбэмэ аритырэри бэкӏэ нахь ин. Ащ фэдэуи Тхьэм итынышхо къыхэкӏырэр а нэбгырэ закъом ипсэкӏодышӏагъэ къыхэкӏыгъэм ебгъэпшэнэп. Сыда пӏомэ а нэбгырэ закъом псэкӏодэу ышӏагъэм къыхэкӏыгъэр Тхьэм зэригъэмысагъэр ары. Ау цӏыфхэм псэкӏодышӏэ ашӏагъэм пэтми, Тхьэм ежь дэжькӏэ ахэмэ шъыпкъагъэ яӏэу зэрилъытэхэрэр ары Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэкӏэ тынышхоу аритырэр. Сыда пӏомэ нэбгырэ закъом ипсэкӏодышӏагъэ къыхэкӏыкӏэ лӏэныгъэм дунаим ицӏыфхэм тетыгъо афыриӏэ хъугъэ. Ау ащ нахьи бэкӏэ нахьыбэу нэбгырэ закъоу Исус Христос ышӏагъэм пае цӏыфхэу Тхьэм ынэшӏу инэу зыщыфэхэу, уасэ амытэу ежь дэжькӏэ шъыпкъагъэ яӏэу ылъытэхэрэм щыӏэныгъэ агъотынышъ, тетыгъо яӏэ хъущт. Арышъ, зы псэкӏодшӏагъэ закъом къыхэкӏыгъэр Тхьэм цӏыф пстэури мысэхэу зэрилъытэхэрэр ары. Ащ фэдэу зы нэбгырэ закъом шъыпкъагъэ ӏофэу ышӏагъэм къыхэкӏырэр Тхьэм цӏыф пстэуми щыӏэныгъэ аритызэ ежь дэжькӏэ шъыпкъагъэ яӏэу зэрилъытэхэрэр ары. Сыда пӏомэ зы нэбгырэ закъо Тхьэм зэремыдэӏугъэм пае цӏыфыбэ псэкӏодышӏэ хъугъэ. Ащ фэдэу зы нэбгырэ закъо Тхьэм зэредэӏугъэм паи Тхьэм ежь дэжькӏэ цӏыфыбэмэ шъыпкъагъэ яӏэу ылъытэщтых. Етӏанэ Тэурэт хабзэм къызэкӏом псэкӏодышӏагъэхэр нахьыбэ хъугъэх. Ау псэкӏодышӏагъэхэр нахьыбэ хъу зэхъум, Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэри нахь ин хъугъэ. Арышъ, псэкӏодым цӏыфхэм тетыгъо зэрафыриӏэм пае лӏэныгъэр ӏахьэу къалъыӏэсыгъ. Ащ фэдэ къабзэу Тхьэм ынэшӏу щыфэным цӏыфхэм тетыгъо афыриӏэ хъумэ, Исус Христосэу ти Зиусхьан ӏофэу ышӏагъэм пае Тхьэм ежь дэжькӏэ цӏыфхэм шъыпкъагъэ яӏэу ылъытэщтых, мыкӏодыжьын щыӏэныгъи аритыщт.